Did you see who killed him? Who that? I'm gonna need for you to have a vision about your boyfriend who's currently drowning and not the dead man who's already dead. Hello, my name is Rin and today I am watching episode 8 of The Sign. In last week's episode, the team got a new case while they were working a security job. They witnessed an artist being attacked by a woman who claims he, the artist, stole or did something to her fiance. We saw Art, who's the name of the artist, with his boyfriend Cal. I think his name is Cal. I think this guy's name's Cal. So we saw Art and Cal together. Saw that Cal came and was like, "Oh, let's finish this. Let's do this art thing." And they made love in the paint. It was kind of icky. But he was basically saying goodbye to Art because he was gonna go get married to his girlfriend. So they were pretty much breaking up. And at that point, we didn't really know what happened after. But they were giving us the impression that maybe Art did something to Cal. And so when she came in, she was like, "Where is he? Where is he?" It seemed as though maybe he'd done away with him. But he also kind of got into a small altercation with a guy who was at the sorry, a guy who was at the exhibition, the guy with the mustache, who Tan had a moment with, and we now know that Tan's dad was a policeman and had something to do with this mustache guy. So we don't really know what happened there, but I'm gonna assume he had something to do with Tan's parents' death. So Art and that guy had a little bit of a they were supposed to like go full on fighting, but the woman came in and interrupted them because Tan saw the vision of them fighting and Art stabbing the guy. So when she came in, she was like, blah, blah, blah. He accidentally cut her with his knife and he started to kind of like scream and everybody was like, "Oh, hold him down, hold him down." So they took him back and they're doing an investigation, wondering where is Cal because he's missing and his blood was on the knife along with the girlfriend's blood when they tested it. So through visions that Tan was having and flashbacks that were Art's, I think, of him when he was being questioned, we know that he did cut Cal, but Cal left his studio. So he left alive and they figured that out and they found the cab he was in, but they don't know where he went, blah, blah, blah. So, yeah. But they also figured out that the woman, Cal's girlfriend, can't remember her name, I think it's Ning or Min or Ming or something like that. She was selling, or she says Cal was the one selling the art to Mustache Guy with using her name. I don't know how much of that I believe. I at first was thinking Art did do something to Cal, but the deeper we go into the investigation, the more it's like, nah, he did it. I mean, we know he caught him, but he didn't do away with him. So I still think Homeboy's dead. But I think it was the girlfriend and the mustache guy. And they're trying to frame Art because the mustache guy even knew that Art hurt Cal with the knife before he left his studio. So yeah, there's all of that going on. Mr. Doctor has planted himself in the investigation because he apparently was the therapist of Art. So he's like giving them information, which I don't know if that's okay. Like, did he give you permission to be talking to the fuzz? I mean, I get that it's a missing person investigation, so he kind of has to cooperate, but still, he was too keen. You know what I mean? He was too keen to be
up in there running his lips. Okay, he was spilling all the tea, and he was, I think he was just doing it to piss off Paya, but Paya got the last laugh. And so when the doctor was in there doing all these answering all these questions, Payal was looking at him sideways, like through the back of his head. He was looking at him so hard, and like, I guess the rest of the team are okay with the doctor. They have no reason to not like him. They have no reason to distrust the man. It's just Payal. And we know Payal's right because the man's evil and his face is in an ancient book. So there's that. But Payal and Tan, they made up after their previous fight. Payal told Tan, I don't want to lose you. I can't lose you. And when they went back to Paya's house and they had dinner with the grandma, and then they were outside by the pool talking, and Paya basically confessed his feelings for Tan and was just like, I don't want to lose you and things like that. And Tan said, I can't love anybody because everybody I love, something bad happens to them. He didn't actually tell him. I thought he had at the time, but he didn't. He didn't actually tell him about the boyfriend who passed away. So Paya still doesn't know about that. But I guess he gets the gist of it. You know, he's scared. He knows that Tan is scared he'll lose his person. So he's aware that he kind of has to be extra careful. But they ended up kind of getting together about damn time. And it was such just a visually, that scene was stunning. It was absolutely beautiful. The lighting was so pretty, like it was purple, yeah, it was purpley pink, and like all the scenes between them before that were so far were in their imaginations, but kind of had this kind of like glassy reflection about it. This one still had it, kind of like, you know, twinkly lights, but it was still so pretty, and it was just so well played out. Like it, I have to say, like a lot of the NC scenes that we're getting these days are kind of just a lot of like bumping and grinding and just like, and some of it's really good. Like I gotta say, some of the NC scenes that we're getting are very good. Like the more in your face ones, like the ones from Venus in the Sky. Some of the ones from Venus in the Sky were kind of like the ones with Venus's brother. Those ones were funny, but the ones with Venus and Sky, oh my God, if you haven't seen that, watch it. But the ones like this one where it's kind of more subtle and just gentle, I love it. I really do. I do. I think it's so pretty. That's kind of weird to say about a lovemaking scene, but whatever. That's just how I feel. Anyway, so yeah, so Todd and Paya are on the same page. I'm hoping that Paya is gonna talk to Tan about what he found and about the book. I know that we're gonna get some flashback scenes in this episode. I'm really excited about it. And I think we're gonna get from the preview, it looks as though we're gonna get maybe Paya in danger, and I think it's obviously gonna be from the doctor's doing. So yeah, I'm excited. Also, I have to say, the guy who played Art in last week's episode, I don't know his real name. I don't really know the actor from a lot of stuff. The only thing I've ever seen him in was Never Let Me Go, where he played Chopper's dad. Nung Diao's uncle. He was the worst. The absolute worst. He was the villain. I did shorts reactions to that show. I think there's some of them where I'm like fully cussing the man out. I did not like him one bit, but he's a very good actor. Oh my goodness, because last week's episode, let me tell you, this man was in one episode and he stole the entire friggin' show. So applause to him because his performance was
so good. And I'm hoping that we get to see more of him here because this investigation still isn't over. So I want to know what happened to Cal, but I really hope that we get to see more of Art because the man's acting is good. And yeah, so you gotta give your props when they're due. So good for him. Anyway, let's jump into episode 8. มาทำงานของคุณต่อให้เสร็จเถอะผมรู้ว่ามันคือความตั้งใจของคุณสวัสดีครับคุณมนตรีได้เจอตัวสักทีนะครับคุณอาร์ตคุณอาร์ตไม่ได้ตั้งใจครับผมคุณอาร์ตไม่ใช่คนร้ายเจอหยดเลือดแล้วเราปล่อยตัวคุณอาร์ตไปได้แล้วใช่ไหมคุณอาร์ตเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของคุณก้าวถ้าไม่ใช่ก็อย่าฝืนปล่อยให้คนรักกันเขาอยู่อย่างมีความสุขดีกว่าแต่ถ้าผมรักมากเนี่ยผมจะยอมเสียเวลานะครับคุณพยาไม่ทานงั้นกูจะทำทุกอย่างเพื่อให้กูได้อยู่กับมึง Do you know what's funny? So the reactions that these two do for their show, they don't have English subtitles, so I don't ever watch the whole thing. But I love seeing Billy's reactions to the lovemaking scenes that they do because Homer is always just like, it's like, bro, you didn't realize you're the one who did this. His shyness is so funny. He's watching you guys. I'm telling you, he can make himself invisible and he's watching them. And sometimes I feel like he's inside the cat watching them. I know that's me jumping to conclusions, but still. Ooh. Ooh. Oh my god. Oh. Don't wake up. Oh, the monk knows what's going on. หยุดเถอะท่านทำแบบนี้ดวงจิตของท่านอาจจะถึงวันดับได้ในเมื่อมันมายุ่งกับของของข้ามันก็ต้องตายบ่มีอีหยังเป็นของท่านก็ฮู้อยู่แก่ใจว่าท่าน Okay. This is okay. Oh, okay. I was saying to somebody in one of the comments somewhere, either on YouTube or on Patreon. I don't know. I can't remember where. But I was saying how I think that... Is this common knowledge though? Anyway, whatever. So, I think, right, Tan, past life, was with or supposed to be with or promised to or had a thing with the doctor past life. And him, well, technically her, but they're making it look like him now. Anyway, whatever. Tan past life got with Paya past life, and he shouldn't have because they're mortal enemies, right? So that's why the doctor hates them so much. Because we know that both Tan and the doctor are Naga. And Paya is Breadman, whose name I can never remember. What the hell is wrong with my brain? I can never remember the name. Anyway, whatever. So we know that. So Tan and the doctor were supposed to be or have some sort of thing. And he ended up falling in love with the enemy, which is why he's chasing them through the ages and destroying them. And I really want to know if they've like been reincarnated before. And he shut it down because I think he had something to do with Tan's boyfriend who passed away. I don't know if he had anything to do with the parents also passing away, but I'm gonna assume at this point because the monk knows. He knows what's up. But I just want to know if they've been reincarnated before this and he's always kind of found a way to end it before it gets to anything other than, friendship, I guess. Or I don't know. But yeah, he was definitely supposed to be with Todd and he's jealous he's taken him through the ages. Oh yes, this love full of him. Oh yes. Eventually burn. Ooh. กูไม่สนกูจะไม่ยอมให้มันทั้งสองคนอยู่ด้วยกัน
ทานต้องกลับไปกับกูและกูจะทำให้มันทั้งสองคนต้องจากกันชั่วนิรันดร์ Oh, dude, wake up. Your boyfriend is literally dying in bed next to you. How he can have these visions when they're so far apart, but when they're sleeping next to each other and he's actually convulsing, he can't feel nothing. Oh my god. Wake up. Even the priest is telling you to wake up. In his mind. I mean, not priest. Monk. Oh, he's not wearing his amulet. Where's his amulet? Boy, did you take your amulet off to get busy and forget to put it back on? มึงโอเคไหมอะ Shh. I just remember they're in the same house as ฝั grandma. นร้ายอีกแล้วใช่ไหม ใช่ Oi, oi, oi. ในฝันเหมือน มีคนพยายามที่จะบีบคอกูแล้วมันเหมือนจริงมากเลยว่ะ That's because it was, son. It was so real. Put your amulet back on. I don't know why you took it off in the first place. กูว่ามึงใส่สร้อยนี้นอนดีกว่า มีอะไรหรอนอนเถอะ Boy, don't ever take that necklace off again. Every time he takes it off, homeboy tries to kill him. He wastes no time.สิ่งที่เองเห็นนั่นมันบ่แม่นความฝันดอก แต่มันเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเอง สิ่งที่ผมเห็นคือเจ้ากรรมนายเวรของผมครับ ประธานพี่หมอของมึงที่มึงไปรักษากับเราสองคนนี่คันหลีกเลี่ยงกันได้ก็ให้หลีกเลี่ยงเด้ออย่าให้พ้อกัน I forgot the monk warned him. So does Tan even suspect that the doctor's bad guy like Paya's been saying? Even the monk warned you, sir. Why are you not listening? ฮัลโหลครับหลวงพ่อ ประธาน ผมมีเรื่องอยากปรึกษาหลวงพ่อหน่อยครับ ตื่นท่าน ไม่ใช่แค่เสียงของหลวงพ่อนะครับที่ผมได้ยิน ผมเหมือนได้ยินเสียงใครอีกคนกรีดร้องด้วยความทรมานเจ็บปวด แล้วผมรู้สึกคุ้นเสียงนั้นมากเลย วงกรรมได้อดีต อัตตาที่บ่มีมือสิ้นสุดกำลังตามมาท่วงขึ้นสิ่งที่เคยเป็นของเขามาก่อน หลวงพ่อหมายความว่าไงครับ You belonged to him. ช่วงนี้นี่มึงกับพญานี่ให้ระวังตัวในเด้อเฮ็ดอีหยังนี่ให้มีสติเพราะว่าอันตรายนี่มันเกิดขึ้นได้อยู่บ่เศร้า เรื่องอะไรเหรอครับหลวงพ่อ Bro. มึงทั้งสองคนนี่ต้องเผชิญกับปัญหา ด้วยสติและปัญญาจำไว้เด้อ
บุญนี่สิปกป้องรักษาและคุ้มครองคนดี และที่สำคัญอยู่ให้ห่างแม่น้ำไว้เพราะมันเป็นที่ของเขา This is where he lives. Okay. ครับหลวงพ่อ เสื้อมึงกูเอาไปซักให้แล้วนะ วันนี้มึงใส่เสื้อกูไปทำงานแล้วกัน อาบน้ำแต่งตัวแล้วรีบลงมาข้างล่างด้วย So tiny in his boyfriend's baggy clothes. Look at that. Adorable.เฮ้ย ไอ้ทาน เสื้อใส่ได้เปล่า มันใหญ่ไปหน่อยนะ ไม่เป็นไร นี่ กูทำแซนด์วิชมาให้ ลองกินก่อน เร็วจะรู้ว่าอร่อยจริงเปล่า แล้วคุณย่ามึงไปไหนวะ กูว่าจะลาท่านก่อนไปทำงานซะหน่อย อ๋อ เดี๋ยวนี้พาคุณย่าไปหาเพื่อนอะ แล้วนี่มึงเติมหวานหน่อยไหม กูขอ2 ขอ2นี่มึงหอมแก้มกูทำไมอ่ะ มึงบอกขอ2 Oh God. กูเลยจะหวาน2 ที ไม่พอเหรอพอเลย กูหมายถึงน้ำตาล กินน้ำตาลอ่ะแล้วจะเป็นเบาหวานนะ กินจุ๊บหวานจากพี่ดีกว่า อร่อยกว่าเยอะ กูไม่กินแล้ว เมื่อกี้กูคุยโทรศัพท์กับหลวงพ่อมา กูเล่าเรื่องที่มึงฝันร้ายให้หลวงพ่อฟัง หลวงพ่อฝากกูมาเตือนมึงว่าช่วงนี้พยายามอย่าอยู่ใกล้น้ำ ไม่ให้กูอยู่ใกล้น้ำ แต่กูอยู่ใกล้มึงเลยปะ มึงอย่าทำเป็นเล่นทุกเรื่องได้ไหม มันอาจจะเกี่ยวข้องกับการที่มึงฝันร้ายเมื่อคืนก็ได้นะเว้ย It's your turn to listen now. Remember how angry we were when he didn't listen to you. Now it's your turn to listen to him. He actually heard this from the monk there. มันแค่ความฝันน่ะมึงต้องคิดมากหรอก Aigo, aigo, aigo. Aigo. Why are men like this? Oh, it's nothing to worry about. It's okay. You were just so angry at him in the previous couple of episodes for not listening to you about your dreams. Now you don't want to listen to him about your dreams. Oh, it's just a dream. Don't worry about it. Oh, men. หรือว่ามันอาจจะเกี่ยวกับการที่กูตัดสินใจคบกับมึง Oh no, don't go blame it on that now. เฮ้ยไม่เกี่ยว มึงเลิกคิดไปได้เลย กูบอกมึงแล้วไม่ใช่เหรอว่ากูอยู่ข้างๆมึง นี่ ถ้ามึงกังวลใจขนาดเนี้ย มึงย้ายมาอยู่กับกูไหม จะได้อยู่กับกู24 ชั่วโมงเลย เอาปะ ไม่ Hey. Hard no. ไม่ เตียงกูนิ่มนะ
ตื่นมึงก็นอนแล้วนี่ Hey. อ๋อทำอะไรของมึงเนี่ยเลอะเทอะหมด One of the things I love about Billy is his giggle. Is the sweetest sound ever. If you watch Secret Crush on you'll hear him giggle so many times in that. It's รีบๆ adorable. ไปทำงาน เร็ว ดูแล้วน่ะ นั่งยิ้มอยู่ได้ Oh. Yes. Listen, this man can get it anytime he wants. Baby ยอมเถอะสู้เขาไม่ได้หรอก It's มึ the งไม่ยอม same. แพ้กูอ่ะงั้นเราเลิกกันเลย Oh. Aigo. แพ้แล้วไม่เอาอย่างงี้มันลุกขึ้นมาดิเขาแพ้ผีแล้ว พวกมึงอยู่นี่เองกูโทรมาทำไมไม่รับวะ แล้วเมื่อคืนเป็นเฮียโทรหาไม่รับ Hmm? He was getting วันนี้ busy. มาทำงานด้วยเหรอกูนึกมึงจะลาหยุดซะอีกกูไม่ได้เป็นอะไรทำไมกูต้องหยุดด้วยวะกูก็นึกว่ามึงจะไปฮันนีมูนไง เพราะว่าเมื่อคืนน่ะมึงไปนอนกับพยามาไม่ใช่เหรอ แมน มึงรู้ได้ไง โอ้ย ก็เมื่อคืนกูไปกินข้าวแถวคอนโดมึงอ่ะ จะซื้อขนมไปฝาก แต่มึงโทรหาก็ไม่รับ ไปกดกิ่งหน้าห้องมึงก็ไม่มีใครตอบ กูก็นึกว่ามึงไม่อยู่ แต่พอมึงมาด้วยกันแบบเนี้ยชัดเลยว่ะ เสื้อก็ไม่ใช่ไซส์มึง เสื้อพยางอย่ากล้าดิหลักฐานแน่นขนาดเนี้ยมึงจะยอมรับได้หรือยังจากการวิเคราะห์ลักษณะผู้ต้องหาแล้วเนี่ยเพราะว่าโอ้โหไม่กล้าสบตาพูดติดขัดเลยว่ะ ไปติดขัดแล้วขัดมึงเหรอ โอ้ยเบบีเขาแซวไอ้พยานนิดเดียวเองถีบเขาเลยอ่ะ Hey. พอดิ พอเลย มันไม่ค้างบ้านกูมา คุณย่าเขากับน้องสาวเขาอยากเลี้ยงขอบคุณอ่ะ ขอบคุณอะไรวะ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่เคยกอดฉัน กอดฉัน Oh. ช่วยมาช่วยเดี๋ยวกูช่วยอะไรไง กูดีใจนะ ที่เห็นมึงมีกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ที่มีคนคอยอยู่ข้างมึงแบบเนี้ยไอ้พญากูฝากน้องกูด้วยนะเว้ย กูก็ฝากด้วย ฝากอะไรของมึง ฝากเอาไว้ในกายเธอก ายเธอนะคนไทยกายเธอไอ้จ่าอีกทีนึงอีกทีให้กูฝากด้วย2 ที2 ทีเอาได้อีกสวรรค์เรียกประชุมเรื่องคดีของก้าวเฮ้ย เมื่อเช้าทางธนาคารโทรมาแจ้งว่ามีการตรวจพบการใช้บัตรเครดิตของก้าวแต่คนที่ใช้ไม่ใช่ก้าวเป็นเด็กวัยรุ่นอายุประมาณ20 ปี โดยเขาให้การว่าเขาไปดำน้ำหาปลาแล้วเจอกระเป๋าสตางค์ของก้าวจมอยู่ในน้ำ Oh. แล้วเจอที่ไหนครับ ห่างจากจุดที่ก้าวลงจากรถ 6 กิโลเมตร หลังจากตรวจสอบจากดาวเทียมบริเวณนั้นมีแค่ป่าร้าง ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ มีแค่ป่ากับตรงที่พบกระเป๋าครับ แล้วก้าวไปทำอะไรที่นั่น พญาทานใหญ่ ไปที่บึงน่านไปหาเบาะแสเพิ่มเติม
ธงไทยเข้มไปที่บ้านของนิ้งไปสอบปากคำเกี่ยวกับก้าวลองถามดูว่าก้าวมีญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนสนิทคนไหนที่เขาไว้ใจมากๆจนถึงขั้นไปขออาศัยอยู่ด้วยบ้างไหม I love the fact that he's just assigned the two people who are not supposed to go to the river to go to a swamp, which is basically, you know, a river. เจออะไรบ้างไหมครับยังเลยครับ I'm sorry, you guys, he just really does look adorable in his extra baggy clothes. เท่าที่เดินผ่านมาไม่เจอบ้านสักหลังเลย ถ้าก้าวจะมาที่นี่เขาจะมาทำไมวะ หรือว่าคุณก้าวมาหาคนที่คุยโทรศัพท์ด้วยวันนั้น ที่คนขับแท็กซี่บอกว่าคุณก้าวขอลงกลางทางหลังจากวางสายโทรศัพท์ ถ้านัดเจอกันที่แบบนี้ กูว่าไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆว่าเราแยกย้ายหาบริเวณบึงดีกว่าเพื่อจะได้เบาะแสอะไรเพิ่มเติม เมื่อกี้กูลองส่อง What does he see right now? Pia พานมึงเป็นไรอ่ะ มึงรีบออกไปจากที่นี่ดีกว่า ทำไมอ่ะ มึงจำที่หลวงพ่อเตือนมึงได้ไหมว่าให้ระวังไม่ให้อยู่ใกล้น้ำมึงกลับออกไปรอข้างนอก เดี๋ยวตรงนี้กูกับพี่ใหญ่จัดการเอง The ให้มึงเป็นอะไร Lung Po warned both of you to stay away from the กู water. ไม่เป็นไรหรอก ที่ผ่านมามึงเห็นลางสังหรณ์กูตายตั้งหลายครั้งแล้วนี่ แต่กูก็ยังรอด กูเชื่อว่ามึงจะดูแลกูได้ แล้วมึงก็ต้องเชื่อใจ Oh กู wait, ด้ hold ว on ย a sec. Say that again. กูเชื่อว่า I like this. I for sure thought he was gonna be no, I'm gonna be fine, don't worry about me like he was at the beginning, but this I like. This I like. Yes. I trust that you can take care of me. I love that. แล้วมึงก็ต้องเชื่อใจกูด้วย ว่ายังไงอ่ะ กูจะไม่ทิ้งไปไหน มึงสัญญานะว่ามึงจะไม่ไปไหน This is Oh, I love that Yai is just watching them have their moments. เห็นแบบนี้กูอยากให้เมียเป็นตำรวจเลยว่ะ Aww. จะได้มีซีนโรแมนติกแบบนี้ป่ะ What the hell are they doing? This is hilarious. À, อันนั้นของพวกผมเองอะครับ กระแสน้ำเริ่มนิ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะให้กู้ภัยลงไปค้นหาในน้ำอีกครั้งหนึ่งเราจะเริ่มจากจุดไหนดีครับหัวหน้า ฮัลโหลครับพี่หมอ Ay. ทำงานอยู่ครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับพี่หมอ สัญญาณไม่ค่อยดีเลยครับ ฮัลโหลครับพี่หมอได้ยินไหมครับ ใช่ครับพอดีไปคุยเรื่องคดีมา เลยไปนอนค้างที่บ้านพญาครับ ดีครับ เราเริ่มมันเลยดีกว่า เริ่มเลยครับ เดี๋ยวยำลงน้ำได้เลยนะครับ Oh god. I know that he's gonna end up in the water, but did the doctor lure him in the water?
What the hell? He vanished him. How did he do that? You guys, this man is doing invisible things. I'm telling you, he can invisible himself. Why can't he invisible somebody else? It's him, it's him, it's him. ผมจะไปหานะครับพี่หมอ ผมมีเรื่องจะคุยกับพี่หมอ Or illusion, or whatever. We know he has his magic. ด้านนู้นครับมาตามมาเร็ว Oh, Paya! I mean, it's a good way to kill him. You don't have to actually do anything. So Tan wasn't in the water. He's just thinking he is. Aigo. I mean, this is a pretty good way to drown someone, to get rid of someone, to just make them drown themselves. Since he can't physically do nothing to Paya. He gets drowned, then he gets drowned. Oh. Uh-oh.ดีใจที่เราได้มาเจอกันอีกครั้ง Oh, it was her he saw that time at the คุณคือใคร place. ที่นี่คือที่ไหน ผมมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ท่านเคยมาที่นี่แล้ว ท่านจำไม่ได้หรือ ผมเคยมาที่นี่ ข้ารอโอกาสมานานมากที่จะพบท่าน รอโอกาสที่จะชดใช้ความผิดให้กับท่าน แล้วก็วันสารัต คุณรู้จักวันสารัตด้วยเหรอ นางเป็นน้องสาวของข้า แล้วก็เป็นคนรักของท่าน วันนี้ท่านจะได้รู้ความจริงในอดีตทุกอย่าง Oh, yes! ท่านพญาครุฑ Say it ค again. วามจริงในอดีตทุกอย่าง ท่านพญาครุฑ พญาครุฑ Oh.ถูกรัดเหมือนกับพญาครุฑตนนั้นใช่ไหม Wait. ถูกรัดเหมือนกับพญาครุฑตนนั้นใช่ไหม ที่ท่านกับพญาครุฑตนนั้น รู้สึกเจ็บปวดไม่ต่างกัน ก็เพราะว่าท่านกับพญาครุฑตนนั้น คือร่างเดียวกัน Oh. Ah. Yeah. You see? You see him? See his true face. ไอ้หมอ เขาคือเจ้าชายชโลธร เจ้าแห่งเมืองพญานาค Oh. คู่แข่งเรื่องรักของท่าน ท่านบาดเจ็บจากการต่อสู้กับชโลธร แล้วก็ได้พบกับน้องสาวของข้า
Ooh.นั่นไง วันสารัตน้องสาวข้า Wow. Someone's doing fireworks outside. I love the fact that we've seen Ounsa-ard as a woman, but now in his mind he's only seeing her as Todd, but still in like the fancy clothes. I mean, no offense to Freen, but I actually am liking the fact that he's seeing him as Ton and not as Ounsa-ard as she would have been in her life. Because I don't know, man. I love seeing me a hot man in a really nice costume. What, has he not seen himself in human form before? Hello? Where did subtitles go? Hello? Wait, no, hang on a second. What the he? ของข้าสงสารท่าน ก็เลยแอบพาท่านไปรักษาที่บ้านไม้ของนาง It's a neat trick.เจ้าช่วยข้าไว้ทำไมเพราะข้าเห็นท่านยังไม่ตายข้าเลยช่วยรีบรักษาตัวให้หายแล้วกลับไปจากที่นี่ซะ Oh, there's no need for that. She healed you. Be nice. ข้าเข้าใจไว้มีโอกาสไว้ข้าตอบแทนงั้นท่านตอบแทนข้าเลยได้ไหมแล้วเจ้าต้องการสิ่งใดท่านเลิกจับพวกข้ากินได้ไหมต่างคนต่างอยู่ไม่ได้หรอแล้วถ้าไอ้เจโลถอนมันไม่ทำร้ายพวกข้าก่อนพวกข้าก็มีทำร้ายพวกท่านเหมือนกันข้าไม่อยากเถียงอะไรท่านละรีบรักษาตัวให้หายแล้วกลับไปซะ นี่คือสาเหตุที่ทำให้พญานาคกับพญาครุฑอาฆาตแค้นกันใช่ไหม อดีตนาคกับครุฑเราเคยเป็นพี่น้องกัน แต่ด้วยเหตุบาดหมางความอิจฉากันจนเกิดเป็นศึกสายเลือด But what happened between when she told him to get well and leave and this? Like, how'd they go from go away to this? ข้าไม่ได้ขึ้นมาเมืองมนุษย์นานแล้ว แล้วท่านล่ะ
ได้ลงมาเมืองมนุษย์บ้างไหม เมืองมนุษย์เหรอ ก่อนที่ข้าจะเกิดเคยมีเรื่องเล่าว่ามีพญานาคตนหนึ่ง ได้จำแรงกายเป็นบุรุษเพื่อขอบวชแต่ค่ำคืนหนึ่งพญานาคได้หลับไหลและกลับสู่ร่างเดิม พระพุทธเจ้าจึงขอให้ลาสิกขา เนื่องจากเป็นเดรัจฉาน จะบวชเป็นภิกษุไม่ได้ ต่อมา พระพุทธเจ้าเสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากไปโปรดพุทธมารดาครบ1 พรรษา เมื่อกลับสู่โลกมนุษย์ในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 11 เหล่าบรรดาพญานาคนาคินีพร้อมทั้งเหล่าบริวารได้จัดทำเครื่องบูชาและพ่นบั้งไฟถวาย นั่นไงนั่นดูสิงดงามใช่ไหมงามมากงดงามจริงๆ แต่สุดท้ายทุกอย่างก็ต้องมาพังเพราะข้า What did you do, sis? เพราะความอิจฉา อยากได้ท่านสโลธรไว้แค่คนเดียวข้าจึงวางแผน ว่าวันสารัตถูกพิษจนเสียชีวิต What? เราจะพานางไปให้ท่าน แต่สุดท้ายทุกอย่างก็ไม่พ้นสายตาของท่านสโลธร ท่านพยายามจะพาวันสารัตหนี แต่ก็ถูกชโลธรจับได้ วันสารัตวันสารัตเจ้าอยู่ไหน วันสารัตวันสารัตเจ้าอยู่ไหน วันสารัตวันสารัตวันสารัตเจ้าอยู่ไหน วันสารัตวันสารัตวันสารัตท่านพญาครุฑท่านมาทำอะไรที่นี่ เกิดมีใครมาเห็นเข้าท่านจะเป็นอันตรายได้ข้าเป็นห่วงเจ้า เจ้าหายไปไหนมา ที่นี่บ้านของข้า ท่านไม่ต้องเป็นห่วงข้าหรอก รีบกลับไปซะ ไม่ เจ้าต้องไปกับข้า เจ้าอยู่ที่นี่ไม่ได้ ข้าไปกับท่านไม่ได้หรอก ท่านก็เห็นไม่ใช่หรอว่าตอนพี่ชายของท่าน มันเกิดศึกใหญ่แค่ไหน ข้าไม่อยากให้ใครต้องมาตายเพราะข้า ก็ต้องไปกับข้า Wait. When she said, no, wait. She didn't mean they were actual brothers, right? Hold on, 1 second. Wait a second. When she says your brother right now, is she talking about Prince, whatever? Prince Doctor? Or like his brother who is also, bird man? Because her sister said, oh, they were once like brothers, right? I'm following the story correctly. Does she mean actual brother or does she mean doctor? ข้าไม่อยากให้ใครต้องมาตายเพราะข้า ก็ต้องไปกับข้า เจ้าอยู่ที่นี่ไม่ได้ ท่านรีบกลับไปซะ Oi. Here we go. Woo! Oi.
ยุดนะท่านจโลธร I wonder if he's gonna remember how to use his powers now. He's remembering his past life. หยุดได้แล้วท่านจโลธรข้าจะยอมเป็นของท่าน ขอแค่ท่านปล่อยท่านพญาครุฑไป ข้าจะไม่ไปไหน ไปอย่าทำแบบนั้นท่านจโลธร Oh my god. Is he dead? He's not dead. Oh. คืนนาคีน้อยมาให้ข้าไม่นางเป็นของข้า She's not yours. ปล่อยนาคีน้อยได้แล้วนางไม่ได้รักท่านข้าไม่สนนางจะรักหรือไม่ได้รักแต่นางต้องอยู่กับข้าไม่ใช่คุณอย่างเจ้าเป็นนาคีคุณกับนาคีรักกันไม่ได้ความรักระหว่างข้ากับวรรณสารัตน์มันคือความรู้สึกดีๆที่มีให้กันทำไมเราต้องจำกัดหรือสร้างขอบเขตความรักไม่มีผิดหรือมีถูกข้าจะทำให้ท่าน Preach. เห็นว่าคุณอย่างข้าก็สามารถรักวรรณสารัตน์ได้Uh-oh. Ah. Oh my goodness. Oh. Ah. Oh. I mean, no. Oh. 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 He killed them both? Oh, sir.ชาตินี้ข้าอาจจะไม่ได้อยู่กับท่านแต่พบชาติต่อไป
ข้าขอเกิดไปอยู่ข้างกายท่านข้าจะดูแลท่านตลอดไป What is she doing? What did she do? ข้าสัญญาชาติหน้ามีท่าน Was this like, is this why they've reincarnated? Is this how they become reincarnated? Because they made this promise? You shut the hell up! You did this, you greedy little bitch. She was never yours, mother sucker. วันสารัตรู้สึกผิดที่ทำให้ท่านต้องตาย นางจึงตัดสินใจคายมณีนาคาที่เป็นดั่งหัวใจของนาง That what she did? หวังจะช่วยชีวิตท่าน แต่นางก็อ่อนแรงเหลือเกิน จึงไม่สามารถช่วยท่านได้ แต่นางก็ได้อธิษฐานไว้ ก่อนจะสิ้นลมหายใจ แล้วเรื่องทั้งหมดมันเกี่ยวอะไรกับผมอะ Boy, are you that slow? ผมไม่ได้แย่งวันสารัตจากชโลธรผมไม่ได้รู้จักน้องสาวท่านด้วยซ้ำ ไม่ว่ากี่ภพท่านกับน้องสาวข้าก็ต้องตามมาเจอกันตลอด แม้แต่ตอนนี้ท่านกับน้องสาวข้าก็ยังคงรักกัน ผมไม่ได้รักน้องสาวท่านแล้ว ผมมีคนที่ผมรักแล้ว เขาชื่อทา Hi y'all, my bro. I love you, but could you be more slow? I mean, homegirl even showed you your past life in full HD with your boyfriend's face instead of her sister's face. Like, hello? I know nobody's this slow, but this one over here, sorry, I don't love your sister. I have someone else. His name's Tom. I don't know if you know him. He kind of looks like your sister, but he's not her. You know what I'm saying? Bro. Aigo. วันสารัตคนรักของท่านในชาตินี้ก็คือทาน ท่านกับวันสารัตตามกันไปทุกภพทุกชาติ แต่ก็ไม่อาจสมหวังในรัก เพราะท่านชโลธรก็จะตามไปขวางไว้แล้วหวังจะฆ่าท่าน แต่ไม่สามารถทำได้ เพราะท่านมีเกตมณีนาคาของน้องสาวข้าคอยปกป้องอยู่ เกร็ดมณีนาคา สร้อยพารอดที่วันสารัตให้ท่านไง ท่านห้ามถอดมันออกเด็ดขาด Never remove it. So is that her soul in the necklace then? You guys, I totally forgot he was underwater drowning right now. Sir, are you okay? ท่านชโลธรน่าจะรู้แล้วว่าข้ามาพบกับท่านที่นี่แล้วบอกความจริงทุกอย่าง ในวัน15 ค่ำเดือน11 นี้ ท่านต้องปกป้องน้องสาวข้าให้ได้ อย่าให้ท่านชโลธรพาตัวนางไป ไม่อย่างนั้น ท่านกับน้องสาวข้าจะต้องแยกจากกันไป ตลอดกาล Bro, wake the hell up and get out of that water. Hello? And go and tell Ton everything. Oh! ศพของคุณก้าวจริงๆด้วย สภาพศพแบบนี้ น่าจะถูกฆ่าตายนำมาทิ้งไว้ที่นี่ I'm telling you, it was his girlfriend, y'all. เชือกที่ผูกข้อเท้าหมวดตั้มหมวดตั้มไม่น่าจะเป็นคนผูกเองวะ มันอยู่ด้านหลัง แสดงว่าต้องมีคนอื่นผูกให้ ใช่ ขอโทษนะครับ ไอ้ทาน
ชือกที่ผูกเท้าของคุณก้าวเหมือนที่ติดกับศพหมวดตั้มเลย Yes ที ยาย นี้มันต้องเกี่ยวข้องกันแน่ Yai was paying attention, y'all. I think he's just beautiful face. No. He's got the brains too. Oh. Did you see who killed him? Who that? I'm gonna need for you to have a vision about your boyfriend who's currently drowning and not the dead man who's already dead. Oh, not the villain just standing there watching them find his, you know, dead ๆ body. ADF ครับเราพบศพของคุณก้าวแล้ว How did nobody else see this man? Oh, oh. ยกมือขึ้น แล้วค่อยๆหันมา Oh! Oh! Nice! How does this man have infinity bullets? What the fuck? Are you kidding me? Spider? Oh my god! It's the tattoo! It's the tattoo. You guys remember? He had the vision of... I'm assuming it was his father's case. And he saw the car crash or the truck crash into the car. And then he saw the tattoo. That's the tattoo. Yes, this. It was his father's case. This is the one he killed his dad. Or he works for him. Or I don't know. Maybe they'll have this secret clubhouse tattoo. Ooh. Bro, what the hell? Hey! อยู่ด้วย Hey! ไอ้ฐานไปไหนหรือเปล่า ตามไป Listen, Paya, I hope you can hold your breath real long because you've been under this water for about half an hour. Half a day even. Like he had a full blast back into the past life. Good long conversation. They had spilt some tea. Homeboy's been under the water for this long. Better be able to hold his breath. Oh, this is the scene from the trailer that confused me. That made me think maybe he was a zombie. Oh God.
พยาช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยด้วยพยาใครก็ได้ช่วยด้วยหมดเวลาแล้วใช่ไหมพยาไม่อยากเป็นอะไรเลยพยาไอ้พี่ป๊อปนี่มึงจะบอกว่าคดีของหมวดตั้มและคุณก้าวมีความเชื่อมโยงกับพ่อแม่มึงเหรอ Yes ผู้ต้องสงสัยได้ขัดขืนและพยายามสู้ ผมเลยบังเอิญได้เห็นรอยสักที่แขนของผู้ต้องสงสัย ถ้าคุณอยากให้ผมเชื่อในสิ่งที่คุณพูดไปหาหลักฐานมา What กูให้มึงเลือกเอาว่าจะให้พวกกูไปด้วยหรือจะให้กูโทรหาสารวัตรถ้าคุณยังแยกเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานไม่ได้ ผมจะไม่ให้คุณยุ่งเกี่ยวกับคดีนี้อีก I know they want to think it is. I know they did. That's not. I don't. Listen, let me tell you something right now. If they even try to tell me Paya's dead in any kind of way, look at his face right now. That's what they do when they give relatives the clothes of the deceased. No, don't play with me. Don't play with me today. All right, don't. I mean, I know he's not going to, but don't play with me. Okay, don't mess with my emotions that way. Okay, after we just got all the friggin' answers, homeboy better wake up and remember, because anyhow he doesn't. Anyhow he's like, oh, what happened? Oh no. The last thing I remember is way back when. Don't do that. Shh. Don't do that. Don't. Okay, next episode, I'm gonna need for Tan to hear everything that Paya learned in his Vision Quest 2024 with Homegirl's sister, okay? Because if you even try me with this amnesia shit, I don't know who I need to come for, but I'm coming for you. Don't play with me. It has to be Paya wakes up and is like, oh bro, guess what I found out? Remember back in our past lives when you were a girl and I was a flying bird man? He needs to do that. I don't want no amnesia. I don't want no maybe he's dead bullcrap. No. No. Hard no. Anyway, this episode was amazing because we got all the information we needed. Every single thing we needed, we got it. Thank you, episode 8, for providing us with the full scope of the story because, bro, Homegirl did not leave one bit out. She told everything. She said, oh, you were fighting with Homeboy up there and then, you know, he did some shit to you and you fell to the ground and my sister found you and she healed you up and then y'all fell in love and then this and then that and then blah, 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 blah. Full story. I'm so sorry Paya had to be underwater for a good year and a half to listen to this woman's confession. But bro, let me tell you, I'm happy because we got the full story. So we now know everything. And Paya for sure knows that Dr. Dude is I mean, he already been knowing that he's the enemy, but he knows now. Like before he was like probably just thinking he's the enemy because he was trying to get with his man, but now he knows. Now he knows that he is 100% legit the villain that killed him and his girlfriend in the past life and is now trying to kill him and his boyfriend who used to be his girlfriend in the past life. So yeah. And the amulet isn't just okay because we knew it was some sort of like mystical thing, but it's her soul. It's Ounsa-ard's soul. Her sister said it was, right? Yeah, she said you now have the soul of a Naga. And she coughed it out, but she didn't have enough strength to give it to him to save his life. So it's the amulet that Paya has around his neck. And probably that's why Tan was able to reconnect with his powers and defeat Homeboy that one time. Remember? When he possessed that dude? Remember? You guys, I'm loving the information that we got today because it makes so much sense. It makes so much sense. I'm wondering if, because I was like, I wonder if Paya will also reconnect with his powers
but he never has with the amulet. So it makes sense that Tarn was able to reconnect with his powers, since it's his actual soul, well, his past life's soul. Like, she really was gonna just give him her life. Like, she stood in front of that spear to try and save him, but it went through both of them. And then with her last breath, she tried to give him her life. Oh, yes. She's a real one. But Dr. Prince with his, no, she belongs to me, and then the nerve of him to be all, Ounsa-ard, after he killed her, like, bro, bye. Go sit down somewhere. And the sister was in love with him? Like, what's the deal with that? He was obviously very not a nice person. Why are you in love with the villain, girl? But yeah, she really was saying how, oh, I'm to blame, but she wasn't. I feel like she wasn't. I feel like Ounsa-ard would have given the man to her because she didn't want him. She didn't want Dr. Prince. Dr. Prince Naga. She did not want anything to do with him. She had him out of her own. So I get that she probably feels guilty because her sister ended up dying in the end. But I don't know. I don't think she should. I don't think there's guilt needed. But I do appreciate her for telling Paya everything, like everything. But Paya, God bless his sweet little heart. He's so precious with his, I'm sorry, I'm not in love with your sister. I have a boyfriend. I'm never gonna get over that. This man saw his whole past life in full HD, you know, and it was Tan's face. Like they could have filmed it with Ounsa-ard as Freen being the actress. They could have done that, but they didn't. They made it like, ever since he's kind of like been putting two and two together, that maybe, like, this is why I thought he knew, because I thought he put two and two together that they were past lives. He even asked him, do you believe in reincarnation? So I thought he knew. So the fact that they showed us that flashback with Todd instead of Ounsa-ard, it's just like, bro, you still didn't catch on? Even when the sister said, you've been here before, or maybe he doesn't remember that because it was, no, he does remember, because even after he woke up, he called Tan and was like, you were in my dream again, but it wasn't like a terrifying dream. He saw her as Ounsa-ard, and then he was like, who are you? And he's like, you don't recognize me? And then he saw her as Tan. Like, bro, he's so slow. How slow you have to be? Like, come on now. You should have figured this out from episode 1. Somebody had to tell you in episode 8 that your boyfriend is your ex-girlfriend in the present life, but she was your girlfriend in a past life. Sir, no. I mean, whatever. No, he's too slow. I was going to try and justify his not knowing, but really there's no need. There's no need for that kind of slowness in this day and age. No thanks. You should have known from the start that they were past lives of each other, or future, present, whatever you want to call it. The fact that he didn't know is just it is hilarious to me. Well, I love the fact that the monk called Tan in his dream and he heard the voice. I just really need for him to catch on a little bit quickly. Like, he's like, I recognize that voice. Catch on a little bit more quickly and realize that this person who's pretending to be your friend is not your friend. He killed you and your man. And he's trying to do that shenanigans again. So catch up quicker. Figure it out quicker. Get to the point right now that the man's the enemy. I really need for Tan to figure out that the doctor is not his friend. Like, I need him to figure it out. Because the sooner he figures it out, just the more comfortable I will be. Because honestly, I feel like every time when he talks to the doctor or he's on the phone or whatever,
poor Paya is just gonna be like, but now he knows, so I'm gonna assume he's gonna tell him, unless they do this amnesia crap, which I think they might do, because I don't know, they may try to like drag out Tan not knowing the whole truth for a little bit longer, just to kind of keep the drama dramatic. But I'm hoping that Paya remembers and tells him, and he's clued up, because the more he trusts the doctor, the more anxious I am. And I don't like it. I don't like it. I need for this anxiety to go away. I need for this anxiety to go away. I need for them to be aware that he's the villain. And for him to really, truly show his villain face. You know? Like, we're kind of only seeing little bits and bobs that he's doing villain-wise. I want him... I know I shouldn't say this out loud because I might regret it. Because he might go do something real villain and take away someone that, you know, Tan loves, like Yai or something like that, and I don't want that to happen. But I kind of do want him to show his true villain face to like everyone. Well, Tan and Paya, like outwardly. Like Paya knows that he's a bad guy, but he hasn't shown his like magics or whatever he can do, like, you know, that stuff. So yeah, I want that. Episode 9 needs to come today. I really want to watch it now. This was a very good episode. And it has made me very, very, very anxious at the end there, because Homeboy, especially with that preview, like, why are they giving him his belongings like that, like he's dead? I mean, I know he's not, but don't do that. Don't do that, because there's no need for that much drama when I can't have answers for another 7 days. Don't do that. No. Anyways, thank you so much for watching episode 8 with me. I hope you enjoyed this reaction. And I will see you in episode 9. Bye-bye.